Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa laban nhtoi dai hta grau nna, anhte langai hpe na singawm sa lam hta e hkam la lu ai shaman chyeju wunli ni hpe e myit sawn sumru yu nna, chyeju dum nga ga ai chyeju dum poi rai u ga, ngu nna, anhte langai hpe na singawm sa lam hpe nu a hkridung kaw nna anhte hpe chye ya hta sha n-ga, anhte langai hpe na singawm sa lam hta e ra n rawng ai chyeju ni hte bunghkup ya, dinghta mungkan ga ntsa na law la ai gunglau lam ni hta e kalang lang anhte na singawm sa lam ni gum nya mat nna, yubak masha tai rai nna, htani htana ngarai kaw tsin-yam tsindam ra na lam kaw na anhte hpe hkye wai hkam shaw la hta sha n-ga, agang chyalang kahpung kapam rai taw nga anhte singawm sa lam ni hpe e, wudang ntsa hta e nni nkri hkam ya, gaw lai hkungga tai rai nna, anhte singawm sa lam ni nlang hte hpe e, Karai Kasang a man hta bai ging dan lu na matu jasan jaseng shachyoi shapra kau ya sai ni, Karai Kasang a kasha rai nna hkang ya lu hkra shagrau saw rai nna, htani htana myit mada lam kaba rai nga ai sumsing a sali wunli hpe hkam la lu na matu, dai htani htana asak a hkrun lam hta e anhte hpe lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai le. Tsawra ai nu wa ni, dai ni chyeju dum poi rai ga ai. Shinggyim masha ni gaw manap mali rai na grai chye nga ai ni rai ga ai. Dai rai majaw, anhte chyeju dum ai ngu gaw, chyeju malap ai ngu a na, nhtang de na re bungli hpe tsun ai re. Anhte a na singawm sa lam hpe bai she dum la ra, jahprang la ra ai. Dinghta mungkan ga ntsa hta e, Karai Kasang hkan kajang tawn da ai, prat mahkyen hta e nga pra taw rai timung, Karai Kasang hpe e chyeju pa n chye dum mat ai masha ni laklak wa anhte a makau grup yin hta e rang nga ma ai re ai. Dai zawn re ni a na lapran hta dai ni nang ngai anhte Karai Kasang a na chyeju hpe shakawn kungdawn nga ai lam ni gaw, Karai Kasang ngu ai anhte na singawm sa lam hta gade ahkyak ai ngu ai hpe anhte masat dingsat galaw ai hkam la ai lam langai mi re ai. Karai Kasang a chyeju ngu ai lam ni hpe mu mada ai ga re ai. Karai Kasang gaw anhte a na lam wenyi shawng re ngu ai myit mada lam kaba hpe anhte gaw gap taw anhte rai nga ga ai re ai. Ya gaw, dai ni gaw chyeju dum poi re ai ngu na tsun da ai hta, ma ni hpe san yang, hpa majaw Thanksgiving ta ngu yang, ya, we have to be thankful. Why you have to be thankful? Hpa majaw anhte chyeju dum ra ta ngu na ga san ai mi hpe tsun ai hku na byin ai jang, mu u ma a nga wa ai ni grai law ai i. Ya gaw, chyeju dum lam hpe she anhte jahta ga nga, dai ni anhte a tai ni kanang dang law na law, sawn sumru ga ai ya. Rai timung, ngai langai hpe hku na i anhte myit sawn loi na matu, ginchyum dat ai lam mali hpe e galaw mayu re. Hpa majaw Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ra ga ta? Dinghta mungkan ga ntsa hta Karai Kasang hpe n chye ni gaw, shi hkrai shi hkut pru ai prat pra sak hkrung lam re ngu na sawn la ma. Anhte langai hpe na singawm sa lam gaw, Karai Kasang a na yaw shawng shada lam kaba hte Karai Kasang a na hkrang bung hte anhte hpe hkan kajang tawn da. Nambat langai anhte hpe chyeju dum ging gaw, anhte hpe dinghta mungkan ga ntsa hta masha tai lu na ahkang aya hta e, anhte hpe hkan kajang tawn da, anhte hpe asak jaw ya Karai Kasang lai. Dai hpe anhte chyeju dum ging ai. Tsawra ai nu wa ni, Covid zingri nna, 2019 ni nga jahtum daw kaw nna, dai ni hkra anhte, i e wang lu wang lang na myit masin ni naw gyip nga anhte re. Dinghta mungkan ga ntsa hta e Covid a marang e masha 1257 Covid kap hkrum ai re. Dai kaw nna 50,001 ya dai ni na jahpan hkra re wundoi wa magang sai. US mungdan kata hta e 47000 jan Covid kap ai re ai. Dai kaw na 770000 jan, dai ni na jahpan hkra Covid ga baw hte wundoi wa ai. Laga anhte n dang hpyi ai, Myen ni gaw 96 pa yaw ga ngu ai hte rai na wundoi ma wa ni grai law ai. Rai timung, dai ni nang ngai hpe dai ni 2021 ni nga na November shata 21 ya ngu ai ndai nhtoi ladaw hkra, asak hkrung hkawm sa nga lu ai chyeju hte rai na, anhte hpe shaman ya nga ai Karai Kasang a chyeju hpe dai ni anhte shakawn lu mu. Nambat lahkawng hta e, prat pra sak hkrung lam ngu ai lam hpe, shinggyim masha ni madu galaw ai lam hta, anhte Hkristan ni a na laklai lam gaw, dai ni nang ngai anhte hpe e mi nhpaw kaw tsun ai hte maren, htani htana ngarai kaw e, tsin-yam ra na kaw na sumsing kaw ring ngai lu na matu chyeju jaw ai. Hkye hkrang la ai chyeju, kaba la ai re ai, myit sha an wa ni, nawku jawng de sa wa ahkying ten hta dai lam jahta ga ai. Pa hte mi e, an wa ni dai hpe chyeju dum ra re lu yaw. Laga ting wa hkum sum hpa, asak hkrung hkawm sa lam madu ai lam ni nga ai rai timung, dai hta grau kaba hkye hkrang la ai chyeju. Ya marang e shinggyim masha prat pra sa hkum hkawm sa wa asak si ai dinghta mungkan ga na aten ladaw hkra myit mada ma ai. Rai timung, anhte kamsham ai ni gaw, htani htana myit mada lam hpe lu ai. Dai Madu Yesu hta anhte lu la ai chyeju re, Karai Kasang na hkye hkrang la ai chyeju re. Dai hpe anhte chyeju shakawn ring ngai. Nang a masum hta e hkye hkrang la ai chyeju hta anhte hpe chye la bai n kabai la. Karai Kasang anhte hpe ra n rawng ai chyeju. Ra ai hpe yawng hpe jaw ai jaw ai ni, ra n rawng ai chyeju, ra ai lam magup hpe sut su ai Madu Yesu hta anhte hpe jahkum ya re, da kasa Pawlu tsun ai. Kashung katsi la ai ndai nhtoi ladaw hta anhte wa a kashung gari let na lam ntsa ntsap ra ngu, hkye hkrang la ai chyeju lam hta, anhte sumgawng sa lam hpe e, chye hkang zing wa hta e, prat hkrum lam hta Karai Kasang ra tsaw ai lam hpe, gawgap chye a marang e, anhte hkam la lu chyeju ni n rai i? All the goodness. Mai kaja sumgawng sa lam hpe dai ni nang e, dai hpe e ngai galai gaw chyeju, blessing. Ra n rawng ai chyeju hpe jaw ai. Nambat mali, dinghta myit, dinghta n-gun atsam, dinghta machye machyang sha, kaw sha anhte machyu ai rai yang, tsawra ai nu wa ni, anhte myit mada lam galu galang anhte n mai rai ga ai. Rai timung, anhte kamsham ai ni a na sumgawng sa lam hta, dinghta mungkan ga ntsa hpa hkrum hpa lam ni hkrum hkra, dingshalit, shinggyim masha ni hkrit dik ai si hkrum si htan hkrum wa timung, anhte myit mada shara kaw lu nga ai ngu hpe, anhte chye ai. Dai nambat mali hta e, htani htana myit mada lam kaba hpe anhte lu la nga ai majaw, Karai Kasang hta anhte chyeju shakawn ring ai lam re, ndai lam mali hku na, anhte a sumgawng sa lam hpe i ginchyum la rai nna, dai hta n-gun da hkran nna, shawng lam hpe gawgap sa wa na matu, nu wa ni hpe ga saw mayu ai. Shakawn kungdawn sara wa, Dawi hpe malawng chye ga i, dai gaw shi shatsam ta Asap zawn re ni grai nawk nga shi le, shakawn kungdawn laika na Mawshe zawn re ni hta lawm ai rai timung, shakawn kungdawn sara wa na awng dang ai lam ngu hpe shinggyim masha ni dai ni hkra naw shagrau ma. Dai hta e shi a na kaba dik ai, taw chet ni, zaw si kaba langai mi gaw, n-gun kaba langai mi gaw hpa rai ta? Nga yang, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn chye re. Dai rai nna, dinghta mungkan ga ntsa na shi mung masha langai hku na sa pra rai nna, shi prat hta yak hkak kyin dut ai lam ni hkrum hkra lai wa rai timung, jahtum jahtum ai shi ka jang ai laika hta, si ai hkaraw a shingnyit hta ngai hkawm sa wa rai timung, ngai aru ara hpe n hkrit ai nga hkra rai nna, myit shinglum lam hpe lu wa na, kaba dik ai zaw si kaba gaw, Karai Kasang a chyeju hpe nawng e dum nga nna, dai dum ai chyeju hpe shakawn chye wa re ai. Dai rai nga ai. Shi hkum shi shadum jang la ai, chyum daw langai mi anhte hpring hpring hti ga. 103 nang na shakawn kungdawn hpe anhte yu ga, nye a masin e Yehowa hpe sha-a nga u, nye a kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai amying hpe sha-a nga u. Nye a myit masin e Yehowa hpe sha-a nga u, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau. Shadum na i, malap ja ai ni, nhpaw kaw tsun ai hte malap ja ai re majaw, kalang lang tinang dang di lu ai ngu hta, rai dum wa jang malap mali re. Dai majaw, nye ni kahti galai let ai da sang lata, pra jahprang laika daw kaba 8 hta e, kaba la ai chyeju lu la nga ning let, Israela amyu sha ni koi pyaw wa jang, Karai Kasang hpe shingdu dat hpya lu hpya sha ai ni tai wa wa re majaw, lani mi na nhtoi hta dai kaja grau reng ai mungdan nga na i yet e, anhte tsun nga ga, Karai Kasang jahkum sutsup ya chyeju hkum sum hpa lu la, nta kaja rawng, tinang n htu ra hka htung kaw na ntsin ja lu, tinang n hkai ai tsan nsun kaw na, tsan nsun si ni tsabyi, htung hkan na tsabyi si ni lu di sha ai. Shanhte a lata hte n galaw ai lata ni hta shanhte rawng nta hkang lu wa, jut sut kan ja lu hpraw nlang law htam wa jang, ndai nye a atsam marai, nye a marai, nye a atsam, nye a marai she re ai nga na, kaba dik ai yubak n pru dik ga sadi nga u nga na, Israela ni hpe shadum ai. Ya nang gaw shakawn kungdawn sara wa dai hpe i, myit dum wa, shi a na chyeju yawng hte hpe malap nga mu, sha-a nga u, sha-a nga u nga hpe, 103 nang na shakawn kungdawn na kahtap kala na shi tsun ai. Tsawra ai nu ai. Dai rai nna shakawn kungdawn sara wa na sumgawng sa lam hta, ngai chye na shi a lu la chyeju ni gaw langai, mawai la hkrum ai re ai. Dinghta mungkan ga ntsa na law la ai hkyen tsin-yam nga amyu myu shi a sumgawng sa lam hpe hkra machyi wa shangun, hkyen za wa shangun ai kaw na, shi nawng e mawai la hkrum ai hpe shi sakse ai. Ngut ai bang, Karai Kasang a na makawp maga la ai chyeju, Karai Kasang shi a na sumgawng sa lam hta kaning nat ai, o, hkang shi ni a, shi shagu rem ai prat hpe wa shi myit dum let kalang lang ka i? Lawra ai ana zingri ni a lam hpe shi ka ai. Atsam hkawm sa lam hta ya wa za wa shangun ai lam nlang hte hta ngai hpe hpyen ai ni a lapran gaw, ngai hpe makaw maga la Karai Kasang. Dai gaw dai wa shi hpe shagrau sa tsaw tawn da. Sagu rem ai ma prat kaw nna, Israela mungdan a na hkyihkam dik ai hkawhkam sara langai mi gaw, shi hpe sa tsaw tawn da, Karai Kasang a chyeju hpe shi galoi mala. Dai rai majaw, shi na sumawng sa lam, Karai Kasang na chyeju hte daw hkam nna sa ai majaw, hku shi langai lang na shawng tawng shi ka jang ai hta, ngai hta shi kanan na nga ai majaw na, Karai Kasang n kam woi dang ting na, Madu e, nang n lawm yang, nye a sumawng sa lam n byin ai. Ngai hpe hkum kau da, ngai hpe hkum jahti kau da e. Ngai hta shi kanan na nga ai majaw, ngai shi hpe shagrau na we. Karai Kasang na shagrau sa tsaw lam hpe prat dingdawng shi hkam la na, dai ni du hkra anhte shakawn kungdawn sara wa na awng dang ai lam ni hpe naw jahta nga. Rai timung, shi ka jang ai lam hta, nye a atsam, nye a marai. Dai majaw, 50 lang na shakawn kungdawn, daw kaji 23 mung bai wa du ai dan, shakawn kungdawn hkungga jaw ai gaw, nye a arawng shapraw ai wa re. Si hkan sa ai lam hpe yaw yu ai wa hpe, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, ngai shi hpe madun na we ai. 50 lang na shakawn kungdawn hpe anhte hti dat ai ahkying aten hta i, Karai Kasang na kaba dik ai hpung shingkang a lam hpe tsun ai. Dai Karai Kasang wa shi lata la amyu hpe ga shaga nga ai da. Nkau mi malam mali rai na, lam dam hkawm ai lam hpe ma, shakawn kungdawn sara wa ka jang ai e. Shi anhte a na sumawng sa lam hta, malam mali rai chye ai amyu ni e da, nanhte hpe ngai nau hpyak kau sa na ni a? Rai timung, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa hpe gaw, nye a arawng shapraw ai wa re. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe Yehowa arawng hpe shapraw ga. Dai ni anhte magun myit yu nu, mata manga hte na i, kashung katsi la ai lapran hta, nawku htingnu hpe woi shinggraw kau nga kaga, n rai nga, sak hpai bang kau jang, ngut na sa mi, dai ma kashung katsi nga ai ten hta yawng, nye a sumgawm sa lam, anu wa ni a na sumgawm sa lam, anhte nawku hpung a sumgawm sa lam hta, Karai Kasang a chyeju gade kaba la nga hpe, anhte myit dum lu na matu, dai hpe galaw re ai, majoi chyum gaw shut shen shangoi yu di ga, hkai n rai nga. Dai rai nna, ya gaw Yehowa na arawng shapraw na ngu ai lam hta e, chyeju n dum chye ai ni gaw, shatan nhkan hpe galaw chye ai. Ngai maram yu ai shinggyim masha ni na prat maka hta dai mu ai. Chyeju dum chye ai ni gaw shakawn nga ma ai. Shatan ai lam galaw mu gaw arawng jahpoi lam re. Shakawn kungdawn ai lam ngu ai gaw arawng hpe e jahpaw ai, shapraw shadang ai lam langai mi rai nga re ai. Dai tinang e anhte nawng jau nga hkungga. Hkungga ngu ai gaw, hkungga ai lam kaw na hku ai she rai lu, nu wa ni e tsaw myit yu ga ai. N hkungga dam ai rai yang, chyeju dum hkrun mung n pru ai. Chyeju dum hkrun n pru jang, hkungga nawng na jasat mung, pru wa na lam mung, n nga nga ai. Ya gaw, dai ni gaw, program ma galu na rai jaw, kadun dik ai hku na lam masum hpe, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu, ngai hkyen da nngai re ai. Dai hta e, nambat langai hku na Yehowa Karai Kasang a na arawng hpe anhte shapraw ai lam masum, dai ni anhte jawm myit yu ga. Myit ni jahta lai wa sai, shakawn kungdawn ging ai lam law rai. Dai ni chyeju malap ai lam ni law law hta anhte chyeju dum nga ga. Dai chyeju dum ai kumla hpe anhte na tara sanggawm sa lam hpe hkrang shapraw nna, Yehowa na arawng hpe anhte rau shapraw nga let ta? Anhte jawm myit yu ga. Ngai chye na langai, myit masin kaw nna shakawn kungdawn ai hte rai na Yehowa arawng hpe anhte shapraw ga. Nu wa ni hpe law law lam tsun byin ai i? Dinghta mungkan ga ntsa na magam yik ngam hpe hkrang shapraw ai lam ngu hta tsun ai lam, galaw hkum hpai lam hte htawm sa lam sum nga, ahkyak htum gaw myit masin kaw na hpang ai re. Myit masin kaw n rawng ai shakawn kungdawn ai lam hpe Yehowa chye nga. Dai majaw ga shaka dingsa gaw anhte hti dat ai aten hta e, nanhte a garu ai nsen ni hpe ngai n ra sai law nga na, Karai Kasang pyi jaw pra madang lu ai i? Dai ning na anhte KBC a na ga baw rai nga, tara manang ai lam hka zawn ring nga u ga. Ya shawng naw da ka ai kata, nanhte garu ai nsen ni, nanhte nawng jau hkungga hpe ngai n ra ni ai. Karai Kasang ra tsaw ai lam hpe tsun ai ten hta, tara manang ai lam hpe e, tara sanggawm sa lam hpe hkrang shapraw, dai tara manang ai lam mung myit masin kaw na shawng sa ra ai hpe, htuk ai Chyum ga langai mi hpe ka hpe anhte jawm madat yu ga. Nye a lunghtum hte ngai hpe hkye hkrang la ai wa, Yehowa e, nye a n-gup ga hte nye a myit hta sumru yu ai lam gaw, na a man e sharawng awng nga u ga. Grai hkrak ai i? Shi a myit masin hta e sumru yu ai lam gaw, kaba ba ai wa law. Dai ni anhte law law wa le, masha mu jang myu mi, masha n mu jang myu mi rai na, kalang lang anhte gale gala rai na i, Yehowa a man hta lawt lu na hkum shadu law. Ya dai ni nang gaw anhte tsun nga lam hta i, shagu hkungga hkum kaw nna, hpai sa mu, nga na hpai sa hte sha gaw anhte n ngut ai. Shaning tup hkam nga ai lam kaw na, ndai gaw kumla she re Yehowa e. Kasa Pawlu gaw shagu hkungga nawng jau lam hpe tsun ai aten hta, Korinhtu mare na ni hpe e, lahpawt ai myit mung n rai u ga, da, lit lu ai majaw mung gun sa n rai u ga, Karai Kasang gaw sharawng awng ai myit hte e jaw ya hkungga hpe ra tsaw nga ai, myit masin hkungga lawm ra hpe tsun. Dai ni anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ni n de law wa, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ga. Dinghkrai ni, dinghku ni a na prat hkrun lam hta Karai Kasang a chyeju n ganlut ai hpe mu mada ai. Ya dai ni 10 ning rai saga ai. Hkristu a na hkumhkram rai nga ai nawku hpung hpe e chyi sha law kaw na, pawt sharawt nna, bawde wa lam hta e, ya anhte masha law wa saga ai. Htuk manu ai kanawn mazum lam hte rau na, Karai Kasang a man hta tengman jaw ang ai hku na nawku daw jau lu na, anhte na myit masin a na hkungga hpe, dai ni anhte hkyen lajang ra ai. Myit masin a nawng jau ai hkungga hte pru wa ai lam hpe e, Yehowa ra tsaw nga lam hpe sagu tsun nga. Sharawng awng ai hkungga ngu ai lam hta e, Karai Kasang a na lam hpe shapraw shada. Dai majaw Karai Kasang a na lam hpe shakawn kungdawn sara wa jahta ga, shi a atsam, shi a marai ngu hpe tsep kawp shagrawm kaw nna, ngai hkrung nga lu ai, ngai a na rawt jat galu kaba wa lam ni shi shagrau tsaw she re ai. Not about the shepherd David i. Karai Kasang she re hka. Dai lam hpe anhte jawm myit sawn sumru i na, dai ni gaw Karai Kasang a man hta e hkungga hte nawng jau nna, shakawn kungdawn hkungga hpe nawng jau nna i, jaw ai aten hta anhte myit masin hkungga hpe na shakawn kungdawn ai hte rai nna, anhte Yehowa Karai Kasang a na arawng hpe shapraw kap nna ga saw mayu ai. Nambat lahkawng hta e, n-gup aga hte shakawn kungdawn ai hte Yehowa arawng hpe shapraw ga. Ngai le e, Yehowa hpe myit masin kaw na ngai chyeju dum ai hte sha law ngu hte gaw, n ngut ai e, Noa ni. Shakawn kungdawn mayu ai myit masin hpe anhte a na sanggawm sa lam hta shapraw ra i. Ngai ni mung garai n-wa ma hti dan hta, nu wa ni tsun shaga lam de sakse tai ga, ngoi ga baw hte kalang mi mungga htawn hkrup nngai re. Dai hta e hpaji dinghkring ni maram da gaw, masha langai gaw rap shara dat yang da, lani mi hta ga ga si ga hkaw ga ding ga yan i, mun mi ram shaga da, ngai zawn abroad ai masha ni jaw dai hta jaw loi jan na. Shanhte na statistics du na gaw, nu num ni chyawm gaw anhte wa la ni hta loi gaw garu re da. Dai gaw ngai zawn ai ga shaga ja ni gaw n lawm ai le i, dai hta n lu ga hkau mi taw law. Rai jang gaw, laning mi tup hta e anhte rap shara hku na shaga ga nga yang, masha langai mi gaw laning mi hta e n law htum wan masum mun masen kru, daram re ga si ga gau ni hpe anhte n-gup kaw na tsun shapraw ai. Kaw shing she nga yang gaw, jaw mung law law tsun hkrup na, n jaw mung law law tsun hkrup na le i. Kalang lang langai America nga ai ten hta e, anhte hpunau nkau mi dai akyang shakap la ma re lu yaw. F ni shalawm sha hte seng ai shalawm yang she, ga shaga yang manu ai hku na shadu wa ni lawm ai rai lu. Moi anhte mungga nawng hkra shi ten hta e Wunpawng ga ginra kaw nga timung i, ndai ginhka lasha hpe anhte grai chye tsun ai le i, jaw mung tsun ai, n jaw mung tsun ai. Hpunau Myen ga shaga ni hte bai pawng yang gaw, nga li wa li, nga lu wa lu lam ni grai bai shalawm wa mayu i. Shakawn kungdawn na malai, anhte dai zawn e sai mayang re hta ni hpe kalala anhte shapraw wa chye ga ai law. Karai Kasang gaw i anhte hpe shada shagrau na ga hpe tsun na malai, shatan ai ga hpe anhte tsun wa chye. Kalang lang manu magu re ni tsun wa i. Mahkawn shakawn ga she ga kalang lang hta ngai na hkai yu nga u, lagawn lamawn ai na he shakawn nga i, myit masin lam lami ngai tsun ai, myit masin hpe hkawt shawt ai dai rai. Aga, ahkang la ai shaman chyeju lam hpe myit dum di na. Ya de, anhte mahkawn shakawn ai hkying aten zawn de hkan ni i. Shakawn kungdawn ai lam hpe shapraw na gaw e, shakawn kungdawn sara wa gaw 34 lang na shakawn kungdawn kaji langai gaw e. Shi kaning nga ga jang a ta nga, ngai Yehowa hpe prat tup sha-a nga na nngai. Shi a shakawn ga nye a n-gup hta e tut e rawng nga u ga, aga. Yehowa hpe shatan na, Yehowa hpe zungrut htu na gaw galaw singga law. Shi hpe shakawn kungdawn ai ga da. Ngai Yehowa hpe prat tup sha-a nga na ngu na tsun dat ai ten hta, dai byin tai lu na matu gaw, nye n-gup kaw na gaw Yehowa hpe shakawn kungdawn ai ga hpe e, nye a n-gup hta e noi nga u ga. e, anhte hpe tsun dan nga re ai, tsawra ai nu wa ni e. Dinghta mungkan ga ntsa hta, anhte tsun shaga dat ai ngu ai lam wa i, kalang lang wa, Yehowa Karai Kasang a na arawng hpe shapraw na marai. Yehowa a na arawng hpe anhte shagrit kau ai i, manang ni yu la nna, kasi la ndai wa. Dai zawn e byin chye i, dai gaw gawng kya lam gaw, nang kaw mung nga, ngai kaw mung byin chye. Rai timung, dai ni anhte 10 ning hpring ai hkying ten hta, chyeju dum poi hpe anhte galaw nga ai ten hta, anhte IKBC bu ni gaw i, dinghku dina, sara wa tsun yang, shakawn chyu shakawn nga ra nga kaw na mung i, dai hku num gaw n jaw le, ngu mayu gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga ga yang, ngu hpe anhte shaning manga shi hpai taw rai nga yang, IKBC hpung masha ni gaw i, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga ga yang, hkrak hkrak ai wa i. Anhte shada da bai na, lakawn lanawn la hkat chye ngu gaw, makai hkak ai lam hpe shabyin ai. Makai hkak ai lam ngu gaw, n-gun hpe shaprut nna, n-gun ngu ai gaw, ya anhte hpa hpe mung hkrang shapraw na matu lam hta e, manu mana ahkyak ai lam langai mi rai nga ai majaw, 10 ning hpring wa ahkying aten kaw na shawng lam hpe anhte hpe jasat sa wa na lam hta e, grau kaba ai sasana magam bungli ni hpe majen je, jahpaw jahprang rai na i, bung za ai de hta nawku hpung rai na byin tai lu na matu gaw, nang ngai anhte myit ga hkungga kaw na npawt sharawt ai, tsun shaga ai hkungga hte rau sha rai na, Yehowa Karai Kasang a na hpung shingkang hpe shapra shadan ai lam a sasana magam ni hta anhte shang lawm na matu rai nga ma ai re ai. Nambat masum hta e, galaw gun hpai ai hte shakawn kungdawn hkungga nawng nna, Yehowa a arawng hpe shapraw ga. Yi ga ga gaw ngai hkrak san re wa i, galaw ga nga yang wa, hpring sawng hpun hpun ai law, myit hkalawng byin ai law, manat n lu yup ai law, nga i, excuses ni nau law yang, hkrang shapraw na matu wa n mai byin nga ai, nu wa ni. Dai hta Chyum laika hta anhte hpe sharin ya nga lam hta i, Kolose hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 23 hte 24 hta, dai Madu a lata na sali wunli ngu ai shabrai hpe nanhte n htang hkam la lu na chye nga myit dai majaw, hpa galaw yang mung, masha a matu galaw ai zawn n rai, dai Madu a matu galaw ai zawn galaw nga mu. Myit masin yawng hte a shaja nga mu, dai Madu Yesu Hkristu kaw nanhte yam nga ga ai hpe myit dum mu, da, kasa Pawlu. Karai Kasang hkye moi hkrang shaw la sai chyeju lam hta e, kalang lang nang grau ngai grau nna anhte shakut shaja lam hta i, Karai Kasang hpe e nawng jau na matu ngu ai lam hta anhte malap mali byin wa chye ai. Ngai chye lu ai galaw gun hpai lam hte arawng shapraw ngu lam hta anhte myit makun ai lam i, Karai Kasang a sasana magam bungli hta Karai Kasang a na matu anhte grau tsun na re ta, ngu na tsun dat ai hte anhte gaw alu gumhpraw na hpang sai gaw i. Alu gumhpraw gaw, anhte a magam bungli kaw na hkam la lu ai chyeju kaw na she anhte mai garan bang ai gaw i, san bang na gaw. Dai majaw, oh, nye a na myit makun ai lam gaw, Yehowa Karai Kasang a na mungdan maden zinhka wa na lam hta, ngai grau na shang lawm lawm lu u ga. Ya dai ni ngai galaw nga, ndai de galaw lu ai lam ni mahkra hte gaw, Karai Kasang jaw tawn da machye machyang, Karai Kasang jaw tawn da n-gun lagaw hte ngai hkrang shapraw she re. Dai hpe anhte myit dum wa jang, ayi, Karai Kasang ndai ram jaw tawn da ahkying aten hta, ndai hku na du hkrang shapraw, dai hpe ngai Satan hte pawng jai yang gaw, ngai n byin ai. Karai Kasang a hpung shingkang shadan ai lam kaw madaw ngai jai lang lang ai, asak hkungkawm sa lam kaw ma, auto mai sharai na i. Anhte shakut shaja nga yang gaw, ramma kasha ni dum nga i, hpaji hparat hkun lam, galoi mung shadum taw nga i. Lani mi ngai chye chyang wa ai ngu ai lam gaw, Karai Kasang a na matu, anhte amyu sha ni a matu, ngai hte rau nga rau pra nga shinggyim mahpawng hpe e, hkang zing tsawm jahkak ai lam a matu she rai u ga. Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai lam hta e, 90 lang na Shakawn Kungdawn hta e, na a magam amu, na a ali anma ni hpe, na a hpung shingkang shanhte a kashu kasha ni hpe madun dan mu. Dai galaw lu na matu, anhte a Madu Karai Kasang a sharawng awng ai myit gaw, anhte a ntsa e anga nga u ga, anhte a lata amu bungli anhte a matu shangang shakang ya mi, rai sa, anhte a lata amu bungli shakang ya mi law. Jinghpaw ni la tsun tsun hpe shangang shakang ai ngu hpe, sara kaba Paula Hanson grai htuk ai hku na byam mat na ya i. Anhte a lata amu, anhte a matu shakang ya mi ngu na myit dat ai, dat ai, i, anhte a matu akyu ara she rai nga, anhte myit dum ra. E le, nang gaw tsun ai, anhte akyu ara matu she nga tawn da, sara dai majaw, nang de hpa hpai sa ra sa, dai hku n rai nga, nu wa ni. Dai ni nang e anhte galaw nga lam ni yawng hkra Yehowa arawng hpe shapraw lam re. Sadu kaba langai ni hpe ngai gumhpraw maw sen ni ngu na sa jaw i, chyeju dum na sa jaw, shi a na matu gade wa gaw n lak lai nga re. Rai timung, ndai sadu wa a majaw i, anu wa ni dai zawn dai zawn rai na, yak ai ahkying aten hta dai hku rai na, prawn lu ai ngu ai lam hpe, anhte chyeju dum ai myit masin shi hpe kabu hkun num shangun nga ai. Aw, kaja hte kangka ai wa she rai nga hka maw, law dan nu wa ni grau na, mayat maya gumja gumhpraw wa mu law, nga na i. Hkungga sa nawng jang aga, shaman ga hte hpawn rai di na she, anhte gun sa gaw, kaji kajaw hte n rai na i. Nu e, nu e, lama ma kumhtaw tai na matu hte rai na, rau sha na shaman ga tsun dat gaw, nan nu wa ni e, Karai Kasang a chyeju hta matut na mayat maya wa mu ga law, gumja gumhpraw wa mu ga law. Ringhkang gan ga awng dang mu ga law, nanhte a kashu kasha ni, mungdan hpe madu lu ai gumsan ni tai mu ga law, hpa law nya law nga i, manu maka, galu gala nga shaman ga hpe anhte hkam la ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte nawng jau nga ai hkungga, anhte a atsam, anhte a marai ngu hpe shapraw ai lam n re. Yehowa a chyeju majaw sha ngu ai hpe anhte myit dum let nna, Yehowa a chyeju dum dik ai. Dai hpe shakawn kungdawn sara wa tsun ai gaw, Yehowa arawng hpe shapraw ai lam re ai da. Dai majaw matut nna anhte ya 2021 ning, hpawt ni hpra ni nga yang gaw, shata mi jan nga jang anhte dai di sa na re. 2022 ning ngu ai prat ladaw hpe anhte matut nna gaw kap sa wa na matu, ya kaw na anhte ya hpang ra ai aten, masing gran ra ai aten rai nga ai. Lai sai ahkying aten na anhte nang n hkum n tsup ai, ra rawng hkawng kya lam ni hta e, ndai chyeju dum poi hta anhte jawm myit yu i, ya de shana nu wa ni hpe Chyum laika sharin ai aten hta i, anhte a singawm sa lam hpe bai dinglun yu ga lu e. Dinglun dat ai aten hta e, ra rawng hkawng kya lam hpe mu yang gram ga, hkap la ga, hkap la nna gram ga. N-gun labyin ja ai lam hpe mu mada yang, dai hpe grau nna tsawm htap ngang kang wa hkra, anhte shangang ga, ya kaw shakawn kungdawn sara wa tsun, anhte a lata amu hpe shangang ya mi, dai a magam amu hpe shakang ya mi, tsun taw hte rai i, dinglik yu ai, hkap la, dai ngut ai hpang gaw, tatut hkrang shapraw ai. Ya 2021 ning htum nna, 2022 de anhte hpe sa wa na ahkying aten, matut na Karai Kasang jaw da ahkying aten, Hkristu a hkumhkrang na ndai nawku hpung gaw, ju majan i shi a hpung shingkang hpe shadan lu na matu, dai ni nang shang lawm nga ai, nang ngai anhte a na nawng jau ai hkungga ahkyak nga ma ai. Dai rai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni e, anhte singawm sa lam ni hpe htang sumru yu nna, shawng lam hta e anhte nawng jau let hkrang shapraw sa wa na Yehowa hpung shingkang hte seng ai lam ni hta e, anhte a na myit masin a na shakawn kungdawn ai hkungga hpe anhte nawng ga. Tsun shaga ai, ga si ga ngau, ga ding ga yan ni hta e Karai Kasang hpe shakawn ai, anhte rau nga rau pra nga ni hpe i, lam sharai shading let na shakawn kungdawn ai lam ni hte rau sha na makai hkak ai lam hpe gaw gap let na, na a, nye a lata amu ni hpe e Yehowa a chyeju hta shangang shakang ai hte rai nna, Yehowa na arawng hpe shapraw lu ai kashu kasha ni byin tai lu na matu, anhte ta ting ga. Chyeju hta kanu kawa tai lu saga ai. Kaji kaw ai, kaji kye kaw ai kye tai lu, chyeju ban lu hkra rai nna byin tai lu na matu gaw, anhte kashu kasha ni a na prat hkrun lam hta mung, htup manu ai myit masin hkungga hte rau sha na Karai Kasang hpe nawku daw jau chye ai ni, Karai Kasang ra tsaw ai tsun shaga lai lem hte manang ni hte kanawn mazum rai nna, awng dang ai prat hkrun lam ngu hpe tatut magam amu hta e hkrang shapraw chye na matu, anhte matut bau ga sharin achyin ai hte rai nna, prat ban ni law law hta mung Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let, shi a arawng hpe shapraw lu na matu, anhte matut na n-gun ta ting, myit n ten shaja ga, ngu na ga saw let e, hpungdim yu sai re. Karai Kasang kaw na, dai mayat aya, gumja gumhpraw, ringhkang gan ga, mahkraw hkrang awng dang ai lam hte, Karai Kasang a na arawng hpe shapraw shadan lu chyeju gaw, nu wa ni yawng hte tut e rai nga u ga law.